ga haray ga bu no. A day te daama ngey wo se ga ti bora ma soobay ga gana ga ŋwaaray. I ga ne haggoy nda ŋwaaray, ŋwaaray leebu no. Laarabu baaba zeeney ne, ngey taba hay kulu kaŋ ga fartu nduɲɲa ra, murru-murru yaŋ kulu, i ne gaafara, ŋwaaray jarga, wiiza ŋwaaray no do fartu nda hay kulu kaŋ ga fartu. I ne, hey, i ma si ŋwaaray. Ya-cine no Bani Saadey ga ngey wane zankey lalabandi nd'a. Kala a ma ka ga to ize wandiyey, i ga ne, hey, ifo ga jaasi wandi kaŋ i hiijandi kaŋ kurɲo mana garawandi. I ga ne, araŋ de, ni beera, da ni darza, da ni wane adamayzetara, kulu ni na neera ga tabuyu. Yaamo-yaamo. Ihanna go no, ni go, wira go ga ni hangan, nzarfu go ga ni hangan, jaama go ga ni hangan, wira sisiri go ga ni hangan, da ni kurɲe, a ka ga ni gar ni go wandi, da beera kaŋ kala alaahara si dirɲa ni, ma koy furku fo ma buuru nda verre day ga no ni se ga koy ga ni boŋ neera se. Yaamo-yaamo. To, Bani Saadey wo, i si ta. I ize wo, i soofu ngey m'a wi, ba a ma koy ga nga boŋ no alboro waani fo se a ma koy ga furkandi. I ga faham me, nga da ga ti Irkoy diya, kaŋ Irkoy diya ne, boro kaŋ Irkoy n'a no ize wandi hinka, ni n'i lalabandi lalabandiyaŋ hanno, kala ni n'i hiijandi kurɲey se nda lalabandiyaŋo, i ga te ni se sutura kaŋ ga ni wa jahannama danjo. Kala Irkoy diya ma ka ci ni se feeri-feeri. Hã'a, amaana ga ti ni na ni ize wayey biiri, ni alborey gaaray ga ka i ga, i mana i furkandi. Kala ni n'i hiijandi kurɲey n'i garawandiyaŋ. Waati din no ni ga du beera, ni izo ga du beera, bora kulu ga du beera. Amma hari hiiji ma biya ga tun susubay, hala i ga a hã kulu a go habu. Boro kaŋ bine sara ga goro fu. Subhanallah. Bani Saadey, i ga ngey ize wayey biiri, i ga ngey ize wayey haggoy, kala i m'i hiijandi kurɲey se da fiya daabay. I ize alborey si zay, i si kom, i si dissolution haŋ. I ga ne bumbo da, ma cabe boro fo se kaŋ ni ga ba ga ŋwaaray. I ne haawi sintinay no ni ga ba ga feeri ni boŋ ga. Danga ma si ne ay no boŋ, ma ne hayo wo ga boori hinne, day ni ma bisa a ga. Ni na ŋwaaray me. Ni na ŋwaaray me. Hayey din kulu ma ni lakkal ka i ga, a ga ni cabe ni ma ŋwaaray. Da ni ŋwaaray mo, a ga naŋ ni ma hidda daaru. Da ni na hidda daaru, kulu ni ga sambu i mana ni no. Ni ga sambu i mana ni no, ba ni wo zanka no, ni ga ho ga zay me. Wiiza biiriya hanna ga ti boro izo wo, ba aleewa kaŋ a ga bay i kand'a se no wala caceena, kala a ma hã jina day a ma sambu, ma dondonandi nda wo-din. Kulu ba saaja ga fongu, kaŋ ngey wo ngey baaba, ba ngey kande ŋwaari, kala day da a na ngey no fondo, nga no ngey ga a feeri. Wo-ne nga ga ti biiriya hanna. Kulu a ne, Abubakar Siddik, ay ya Irkoy no n'ay biiri. Kulu ay ye ga tun zanka hannayaŋ ra, kaŋ ga ti Bani Saadey ra. Wiiza boro ma izo ma tun zanka hannayaŋ banda, ihanna no. Wiiza boro izo ma cale hannayaŋ gana, ihanna no. Wiiza boro bumbo m'i gaayi ga biiri ni se, ihannayaŋ no. Annasaara izey go ga barbare fisay boŋ no. I si ba no. I ga ba bo. I ga ba. I si ga barbare fisi boŋ. Hala may no bay ga di habu ganda annasaara ize way go care banda fisay ra ga barbare? May no bay ga di a? Nango kaŋ i go plateau, may no bay ga di i go fisi ra ga barbare? Da ni di ey, manti i ga ni beejandi, ɲaŋey nda baabey g'i hanse. I si zay, i si kom, i si boro haamay, i si dissolution haŋ. Baabey na ngey kuray goobo dake i boŋ no waati kulu. Da ni ka ga gar baaba go ga izo dondonandi, ni ga miila hala a sinda goy kulu nduɲɲa ra kala izo dondonandiyaŋo din. Ni wo ma hay ga taŋ hinne, ni izey da i na ni hã, da ni koy habbe ni taamu day yaŋ. A cin day no ya koy ciyo. Ni izo, ni si bay ba taamu kaŋ ga te a se, ni si a sanni ra. Subhanallah. Bani Saadey, ngey wo ga izey taamey bay, ba i koy nangu fo, ba Sin no i koy, i ga ne guna ize wo-ne, ca day dando ne, kwaayo day dando ne. I go i ra waati kulu. Da ni mana ni izey lalabandi i ma boori, i ga te zanka yaamo yaŋ. A ne nga wo, nga mana tun kala Bani Saadey ra kaŋ yaŋ ga zanka lalabandi. A ne, yaadin no? Abubakar Siddiq ne, ni cim, ya Rasulullah, wo-din se da no Irkoy ne ni da ga beeri. Irkoy diya Muhammadu Rasulullahi han fo, a ne nga no ga ti boro jine kulu kaŋ bisa wane isuubananta, nga mo no ga ti boro kokorey kulu kaŋ yaŋ kokoro wane isuubananta. Amma a ne borey se, hey, manti boro say-say no nga na ci fa. Irkoy no ne nga ma ne, nga annabi no ga ti boro jine kulu isuubananta, nga mo no ga ti boro kokorey kulu isuubananta, amma manti foomay say no nga na ci. A go Tafsirul Hafiz Baqiya bun Makhlud ra, a ne, a ne nga tafsiiro ra, Ibiliisi kuuwa ga baray hari taaci sabbay se. A ne, waato kaŋ Ibiliisi Irikoy na laali, a baray, da waato kaŋ Irikoy na zumandi nduɲɲa boŋ, a baray, da waato kaŋ annabi Muhammadu Rasulullahi ka nduɲɲa, a baray, da waato kaŋ sorra kaŋ se i ga ne alhamdu zumbu, a baray. Waato kaŋ annabi Isa mana hay, Ibiliisi da nga wangu-izey koy hala beene iyyanta ra. Waato kaŋ annabi Isa hay, i na beene hinza gaayi i se, i si koy beene taacanta ra, i si koy beene guwanta ra, i si koy iddanta ra, i si koy iyyanta ra. Iyyanta nda iddanta nda iguwanta, nga no i gaayi i se. Amma i koy isintina nda ihinkanta nda ihinzanta nda itaacanta me no i ga kay. Waato kaŋ annabi Muhammadu Rasulullahi ka ga bangay, i n'i ganji ba afo ra koyyaŋ. Ibiliisi ne nga wangu-izey se, hunkuna ya i na ngey ganji beene koyyaŋ, zama bora kaŋ ga naŋ i ma ngey ganji din no hay. Wangu-izey ne, day ni si koy ga kar ga follandi, wala ni ma lakkalo ta a ga? A ne, oho, wallahi ni ga fongandi. A go ga koy, a maanu, Irikoy ne Jibril se, tun hala alharso ga, ni ma jin ga koy ga furo nga nd'ay baaka game ra. Jibril na Ibiliisi jin. A ka ga ne nga ma maan nangu kaŋ annabi Muhammadu go, a go zanka kayna. A n'a kar da nga fata, a koy kaŋ hala nangu mooro. Wo-din se no i ga ne Ibiliisi ga mooru annabi, danga wayna funay moora cine, wala danga wayna kaŋay moora cine. Wo kulu Irkoy subhanahu wa taala wane faaba no. Annabi Muhammadu Rasulullah, a ne i na nga no haw fo kaŋ hawo din, nangu kulu kaŋ no nga tun nga ma koy wangu, da aluula haw fo go no kaŋ ga faaru, da a ka kulu sohõ nga ga bay kaŋ alhamdulillahi. Annabi ɲamma kulu no i mana no hawo din. Hawo din ra no malaayikey ga zumbu. Kala day kaŋ sahaaba fo ne, nangu kaŋ ngey ga bay malaayikey karayaŋey, nga ga ti malaayikey wo, manti takuba no i se, kutukulli no i se, goobu. I ma boro kar boro niina boŋ, boro niina ga boogu galaw-galaw. I ma boro kar boro ce sangariyey ga, boro ce sangariyey ga ceeri, i ga boogu galaw-galaw. I si ba malaayiko da a kar a mana hã ba kuri ma ka bo. Nangu kaŋ a go ga kayna kulu kala nango ma boogu. Bora ga fun ga kaŋ. Da ngey gar borey go ga gusam hinne, ngey ga bay borey kaŋ malaayikey wi. Zama sugutey ga boogu, niiney ga boogu. Ngey wo niine nda suguti boŋ day no i ga kar. Boro kaŋ watu i ma cey kaŋ ga cey kar ga ceeri, da a gurfa i ma niina kar ga bagu. Amma a mana hongay, a mana hangay wo ma boŋ pati. Wo-din day no a ne nga ga bay kaŋ malaayikey karayaŋey no wo-din. To, hawo kaŋ ra malaayikey ga ka din, annabi hinne no du haw wo-din. Aluula haray no hawo din ga ka. Nga se no annabi ga ne borey se, boro kaŋ zuru wangu do wo, a go zunubi beeri 70 afo ra. I ma si zuru. Wa soobay day ga tangam, da araŋ sintin guuru 10 yaŋ koy 11 midi yaŋ din, wa soobay day ga tangam. Za aluula to no araŋ ga zaama. Za aluula to no araŋ ga zaama. To, nga se no. I si ka ga ne mo zama, annabi si ka ga ne mo zama nga aluula no nga ga du faaba se, day nga wo si wangu kulu te kala aluula. La, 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 la. A si wo-din te. Nga wo ga goy day no Irkoy se. Da aluula to, faaba ma ka. Wo annabi no duw'a. I na ganiima harramandi za annabi Adamu ga kala annabi Muhammadu ga. Annabi Muhammadu Rasulullahi se no i na ganiima halalandi. Hayo wo kulu gomni no iri se. Laabo wo, nangu kulu kaŋ iri koy, iri ga taamu iri ma jingar. Amma ni di addiini jinay kaŋ bisa, boro si hin ga jingar kala day hari. Wo-din banda, nangu kulu kaŋ alsilaama jingar to ra kulu a ga jingar, kala day saaray bumbo boŋ, kaŋ ga ti saaray cirey wo boŋ, boro si ka ga furo kalo din ra, yantala kalo wo ra ga ne ni ga jingar. Taray day no ni ga jingar day ni ma furo saaray ra. Da ni jingar saaray ra, sariya mana yaamar. Wala ma ka ga kaaru Kaaba fuwo biyo boŋ beene ga jingar, man no ni ga guna? Ni ka ga kaaru fu biyo bumbo boŋ. A ga fo da fuwo kaŋ ga jingara windi. Yaadin no ni si ka ga jingar faawa gu boŋ, zama sariya ganji i ma ka ga jingar faawa gu boŋ, wala nangu kaŋ i ga yoy haw, wala nangu kaŋ i kom, wala nangu kaŋ église borey ga ngey jingarey te. Ba i miiro no, da ni furo a ra, da ni jingar, Irkoy si jingaro ta. Nangey din kay kulu, ma ni boŋ haggoy. Zama sariya ganji i ma jingaryaŋ te noodin. Amma koy, ba day sima, ni koy Malbaza no, i ne neewo sima no fuuru kala a ka beene, manti day i mana goy, da ni jingara boŋ Irkoy ta. Da tondi boŋ no Irkoy ta, nangu kulu kaŋ ni go Irkoy ta, hatta ma hala beene hi ra furoyaŋ se, da ni ne ni ga jingar kokorandi kulu ni Irkoy kuta. Soobay ga jingar nangu kaŋ haray beene ho go ga guna. Sohõ haya kulu kaŋ ga fun ni ga. Da alwala no, alwala kaŋ ga fun ni ga. Da hari diyaŋ nangu si no, a kaŋ ga fun ni ga. Da i ne hari si no, kobto no go no, hayey din kulu kaŋ ga fun ni ga. Haya kaŋ ni gar borey go ga te, ma te wo-din, ma ka ga goro ni seezo ra, ma jingar. A mana to ma ka avion ra ga ne ni ga jingar ga butu kulu ni ga fun ga kande avion wo haama. La, ma goro ni seezo ra, ma ni jingaro te da ni boŋo. Da ni boŋo mo go hawante, ma goro ni seezo ra, ma ni jingaro te da ni moyzey. Da araŋ zumbu, bora kulu go ga piti-piti ga hari ceeci, ni ma ne, déjà ne a jingara beene hiyo ra. Lokaco to ni jingar. I si jingar kokorandi hananayaŋ jaŋay se, danga mate kaŋ a go Imam Malik wane tirey ra. Boro ga jingar no waati kulu kaŋ jingaro to. Da ni si kibla bay, soobay ga jingar nangu kulu kaŋ haray ni guna Irkoy go no. Zama ni si hin ga ne ni hinne sabbay se i ma beene hiyo bare ni ma di nangu kaŋ kibla go, la. Hayo wo kulu dogonay no kaŋ alsilaamataray sariya kande, hayo wo kulu hari no kaŋ Irkoy diya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam hinne no du a. Yaadin no Muhammadu Rasulullahi i n'a no hayey kulu sanney. Da boro go ga salaŋ a ga ma, da yo go ga salaŋ a ga ma, da bari go ga salaŋ a ga ma, han fo a go ga waazu, yo fo go ga guna, ne yo a go ga ma haŋ kaŋ nga go ga ne. Han fo a go ga waazu, bari fo go ga guna, a ne bariyo go ga hẽ, a ne bariyo din go ga ma haŋ kaŋ nga go ga ne. A ga ma hayey kulu sanney. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, a ga salaŋ borey se sanni hanno. Nga se no a ga ne borey se, "Qulu linnasi husna." Da ni ga salaŋ borey se, kulu ma salaŋ i se sanni hanno. Wo-din banda, iri ma bay kaŋ me taasu wo, boro meyo, boro deena, a leebey ba ga bisa hay kulu kaŋ boro gaagaaray ga te. Sanni wo si kayna, sanni a si kayna. Sanni balaawo, nga no na boro ŋwa ga bisa hay kulu kaŋ ga boro ŋwa boro gaagaaray ra. A na boro ŋwa ga bisa hay kulu kaŋ ga boro ŋwa boro gaagaaray ra. Sanni nga no ga boro boobo kulu daŋ jahannama ra. Sanni no ga naŋ boro boobo kulu da i n'i daŋ jahannama ra, i m'i gum i niiney boŋ, g'i kursu i niiney boŋ. Hayo kulu sanni no ga naŋ i m'a te. Hey, sanni leebo ga laala ga to nangu kaŋ ba day ni mana ci haya kaŋ i ga ba, sanni leebo ga konda ni haya kaŋ ni si ba ga. Danga boro fo kaŋ annabiyaŋ ne, wa da i ga hã ngey boro marje kaŋ no, cafari fo. A ne nga si ci, wo-din i ga nga pati-pati day no nga si ci. I di, a ne boro cafari da a ban ga ze, a ne hay kulu kaŋ i ga ba i ma te, i ga a wi day no a si ci. Annabi ne i ma soobay ga fay d'a. Haŋ kaŋ hambagar iri ra da no a go, boro hanno no, boro hanno no, boro no kaŋ a ban ga ka iri ra, da boro kaŋ ka iri ra, bora hallasi me. Ifo da a taabi a gurzugay, wa no hari a ma haŋ, haggoy d'a, wa tuusu-tuusu, a ga hin ga te a ga ka iri ra. Bannya hanno, foofay se, mate ni go? To, nangu kaŋ araŋ kande ni, yo marje no i wi? A ne, yo way. Annabi ne, to, a ban, i boro ya-cine filaana no, a ci. A ban me. Wiiza sanni wo, da ni moyo ban ga feeri, kulu ni halci. I hanna ga ti dangayyaŋo. Wala gomni ma fatta. Za a ci yo marje kaŋ ga i wi. Annabi ne, kaŋ yo, annabi yo kurko zeeno kaŋ ga yo bay. Laarabu koyne, kaŋ tun laarabey ra, kaŋ ga asiley kulu bay. A bay boro marje kaŋ ga yo ŋwa. Kak, kak, za annabi ne boro ya-cine filaana no, aro ne, wallahi yaadin no. A wangu ga ci me a ci. To, nga se no sanni wo a leebo ga ba gumo. Da ni bay gomni si fatta ni moyo ra, kulu ma dangay. Koy diya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. I na Imam Suyuti hã, hala mawlid wo ga boori wala a si boori? A ne, wallahi, Irkoy diya beerandiyaŋ no. Boro kaŋ na Irkoy diya beerandi mo, wallahi, i ga a bana gomni. Imam Suyuti. I na Shaykhul Islam Ibn Taymiya hã. I ne, ifo ti mawlid? A ne, wallahi, Irkoy diya baakasinay no. Nga wo ze bumbo no. A ne, wallahi, billahi, Irkoy, a ga boro bana kaŋ na Irkoy diya beerandi. I na Shaykhul Islam fo hã kaŋ se i ga ne Hafizul Asad, Abul Fadal. I ne, ifo ti mawlid? A ne, bid'a hasana. Hari no kaŋ i sintin kaŋ ga boori. Wiiza Irkoy bumbo ne, Kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Wa ci, da Irkoy baga care wo, da Irkoy suujo, Irkoy suujo wo sabbay se araŋ ma farhã. To, kulu da bora ne nga ga waani tafsir, da a ne bi rahmatihi din, al-islam wal Qur'an no, ni ma ne, aha, may no kande islam nda Qur'ana? A ga ne Muhammadu Rasulullah. Yaadin ga iri ba, iri mana ba, rahmatu wo, da a ka, a ga te day Muhammadu. Wala rahmatu ma te aljanna, Qur'ano ra. Wala rahmatu ma te alsilaamataray, Qur'ano ra.